لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tuáñra zodi añár cúkuriya goródde óile, cúkuriya goijjó de óile, aññí niyamot baçái diyum. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaye añárattú ekkán ciz hásil óibolla bóli sár, Allaye añáráre arekkán cizor wada gorér. Zodi yián faa zaile uánor wada gorér. Tóile ya ikhwani, zodi cúkuriya faa zaile ziyadotor wada Allaye gorér, baçái dibo de yiánor wada Allaye gorér. Hár cizor cúkuriya goríba, ciz yiánor mazé tuáñre Allaye baçái dibo. Cóktir mazé cúkuriya goríba, Allaye tuáñre cókti baçái dibo. Rotbolor mazé cúkuriya goríba, Allah tabaraka wa taalaye rotbolor mazé baçái dibo. Mal doulotor mazé Allar cúkuriya goríba, Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare baçái dibo. Hár cizottún cúkuriya goríba, Allaye tuáñre baçái dibo. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Nacúkuriya goródde óile, naformani goródde óile, Allar hók ekrar nogoródde óile, Allar loi bewafai goródde óile, yián yad rakíyo de Allar azab bicí boro de yián. Sura Yunus bicí lamba sura. Tóile añára mulakhasat cúrur mazé zibá niki loiyaré adot óiye, fottí surar mazé age kamil surattu kessú cisol boyan gorá za, zikir gorá za. Giyói de hálkar mazé Sura Yunusor eddók takriban lowa za, yá eddókottún aró bec. Tóile aziya ar kessú loi. Aiyér de hálkar mazé ar moto sura ibá uggúa uggúa ayat loi cúru gorim, Allaye toufik dile. Tóile aziya hoddúror mazé aiyóre foóñssi gái. Allaye hoódde añáráre, يا أيها الناس, ó manúic ól, قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Allaye hár insanore hétab gorédde, hétolla hár insane hássatan Kuranor ayat loiyaré hedayot faida no faile cefai faida fa. Hár insanolla Kuran cefa, rahmot. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat manúic uggúaye, Yohúdi manúic uggúaye musolmanor hañsé aiyóre, sahaba ólor hañsé aiyóre hoódde hondilla, tuáñra musolman manúic ól, tuáñra mumin manúic ól, tóile tuáñra zara fura gorí zaniba. Añárar boro uá, añárar sordar uá, añárar lidar uá, manúic ibáre ludik, bissú ók, hafe ók, zeédde niki hoóñr maijjé bic, zeédde niki ibár jisimor bútore aigiyói, tóile hon añára honó rastar mazé honó elaj no fair, honó uggúa manúic asé né tuáñrar bútore zari dibolla? Tóile sahabiye Surat Al-Fatiha fori, Alhamdulillah, sura ibá fori zeédde niki zari diyé, manúic ibáye zarattu faida faiyé. Kiyólla faida faiyé de ó báiyain ól? Kuran Córif héndilla de. Kuran Córif ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaye zeén niki hoór cifa, hedayot, hár maincólla. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. Yohúdireyó, Nasáraréyó, Mogoré yó, Hinduré yó Kuran loiyaré waz gorí fare. Kuranor mazé ó báiyain ól boro boro hikmot ól asé. Kuran Rosul sallallahu alaihi wasallame zeén niki boyan der, فيه نبأ من قبلكم, tuáñrar agor manúic ól guzori giyói de, itarar sifot ól asé, itarar hóbor ól asé. ونبأ ما بعدكم, tuáñrar baade kiyamot aiyé fán ki ki ahwal ól óibo de, hé boyan ó asé. من قال به صدق, Kuran loiyaré honóki boyan diyé de óile háñsa boyan diyé. ومن حكم به عدل, Kuran loiyaré honóki bisar goijjé de óile hók bisar goijjé. ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. Kuranor ikká honikká dawot diyé de óile jonnotor ikká dawot diyé. Allar Kuran, borhot wala Kuran. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Borhot wala Kuran, izzot wala Kuran. Allaye hoódde ek zagat, وإنه لذكر لك ولقومك. Ya Rasulallah, e Kuran Córif ibá tuáñlla izzot, tuáñr ummotolla izzot, tuáñr koumolla izzot. ص. والقرآن ذي الذكر. Kuran izzot wala Kuran. Taban Kuranor zikiror mazé bout maani ól asé, من بين هذه المعاني izzot. Ikhwani, añárar koum, añára e manúic ín, añára ze hotá hoóde ín, e manúic ín. Añára e zobinor mazé, Mokkar zobinor mazé, e decór mazé kessú izzot faiyí de, ki loi faiyí de? E Kuran loi no? Kuran loiyaré añárar koumor mortoba boiṭṭé de no? Ze hídmot ól faiyí dec yíanor mazé, alhamdulillah, decór hókumotor beca beci cúkuriya. Kiyór zoriya faiyí de? Allar rahámot baade Kuran. Hé Kuranore zodi ehón añárar fuainde fiṭṭai féladde óile, háfez ól añárar mosjide mosjide ar dahá no zadde óile, foróinna fuain ól añárar mosjidor mazé dahá no zadde óile, age fuain ibáre baijjai háda banai félaileyó, górot zai fuain ibá bisar diyé de óile, eçe arek fiṭa hái. Ehón bana sugóre lal gorí sailé ói zagói, bana fuaibáre ekkána tíya dák hoiyé de, tíya egara diyé de. Górot zai hoiyé goi, aijja ustade añáre edún fuaindór muúntu tíya egara diyé, añáttu hondilla córom laiggé. Baf aigiyé héddurot. Bafe ói de fare mosjidor bútore rong hondilla de, dhebalor rong hondilla de, bafe aijja suge no deké. Mosjidor jiran, bútoror rong hondilla de suge no deké, nomás foitte no aiyé, mosjid no siné, illa ustador loi hoijja dibolla aigiyé. Ikhwan, leic? Añára ehón aiyér de somot hodún dekír de, Mokka Córif no fán laiggíl, onora añálla guccá no óiyo, hár farar mazé asé. Tuáñr farat nái né yián hoi faribá, yián ó hók, tuáñr hotá hoilé. Walakin nomazor oktot torhari biyari ebbe mosjid ekkán loi bazi, ehón mosjid aái no hoi. Macallah, hoñça saliyó asé, hoñdu saliyó asé, ziya saliyó asé, kartun kartun loiyaré imame cúndor gorí nomás forar, óite duanor diye fán, bosta diye fán, sorkari ziín niki duan asé, tará de bon gorí félaiye, e kartun wala bon no goré. Manúic aiyér óde kiner ite beser. La Allaré dhorar, wala mosjidor dhebal loi baziyaré táikke de yíanoré córmar, wala besoinna maincóre córmar, wala kinoinna maincóre córmar. Ikhwan, rasta fúça zodi zena aigiyói de óile Allaye no anók, añárar góror hefazot gorók. Yián boro ham no óibo, bondú zaiyóre. Córminda ham no óibo, zodi rasta fúça bazaror mazé maincé kini faredde óile, besi faredde óile, nomazor oktot, yíattú onora boro ki? Yiántu zodi lamile, ekkána gorí hémmikká lamile, bazaror mazé besoinnaye beser, kinoinnaye kiner, nomaz forito hoódde ítar uldha aró galali gorer. يا أبوي ما عندنا وقت، مشغولين. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaré añára ki juab ditam? Añára hoçé, Kuranor ador hoçé? Howá bái háfez boner yaumiyan, howá bái macot, howá bái bosórot. Howá háfeze sonod loiyé, sonod bicí boro ham. Hodúne dhigiri loiyé, ar hodúne sonod loiyé. Sonod maáni ó bái, tuñí hon ustadottú tolkin diyaré sáf gorí kerat hon ustadottú loiyó. Tuáñr ustade hon ustadottú loiyé. Ilen nobi fán, Jibrail fán, ilen Allah tabaraka wa taala fán. La ilaha illallah. Bicí izzot Kuranor sonod, bicí fohór Kuranor sonod, bicí kimot Kuranor sonod. Howá háfez, howá dhigiri wala háfez, howá sonod wala háfez, howá ijaza wala háfez, howá háfeze kerat foríle hoóñi fuçé fán, ful, fulor kúcbu bair fán. Ya ikhwani, zodi añára ek zobanar mazé hefzohánat 10 lombor, 20 lombor, ín añárar komai baade oinno komai fare de. Ehón zodi añára hísafor mazé 10or bútore góli no fari, 20r bútore góli no fari de buli. Aññí banai hoiddé no. Mosót yíanor mazé howá fua 10 bosór age, 5 bosór age, 10 bosór age, bosóre bosóre howá fua háfez óito, خليه صامت، إيش بك تتفرج عليه؟ هذا خليه صامت، ما تسمع الصوت. 10 bosór age ó báiyain ól, howá fua cahri, bosóre bosóre ektibar dito. Ehón 10 bosór baade añárar e mosídottú banai, e mosídor mazé howá fuaye ektibar de. Bosóror mazé uggúa ustad howá fua bair ó. Uggúa ustadoré bad do, ekkán mosídottú howá fua ehón háfez ó. Ekkán mosídot de eró, ekkán farattú howá fua háfez ó. Eén uggúa zobana guzori zail gorí, zaman al-izz, añárar koumor bútore. Zodi ustade bosóror mazé fua duwá tinnúa háfez banai no fare de óile, íba ustad no. Yían hefzohána layek no, kabel no. Duwá fua hom se hom ek bosóror mazé háfez boni emtihan diya foribó, fac ó foribó. Ende fac no, dami fac ó foribó. Ehón gura 5 bosóror mazé uggúa ustadottú háfez no nere. يا إخواني، أين المشكلة؟ أين الخلل؟ Beggún nezamor uore noiddo. Nezamor zoriya óiye, kanunor zoriya óiye, torikar zoriya óiye, beggún ere noiddo. Hoçé tuáñr honó duc nái fán, tuáñr honó hotá nái fán, tuáñr honó hók nái fán, tuáñr uore honó wajib nái fán. Hoçé zor goi bái. Age añárar murobbi óle góror mazé fuainde fonná fori aitó de fuaindóri fúinte fúinte bafódde háfez ói zagói, maádde háfez ói zagói. Fuaindóri fúinte fúinte, ítara ehóno foriyó no aiyé, cíkiyó no aiyé. E modorasar fuaindóre foraite foraite maayó bafe háfez ói giyé. Háfez no óile hom se hom tará yó foróinna ói giyé, kari ói giyé. Ehón háfez ólor fuaindóre háfez óle no sar. Moloir fuaindóre moloiye no sar. Alemor fuaindóre aleme no sar. Fua híba honó ek górot, ikhwani. Saiyó, baaz maincé eén hoibó, añárar góror mazé aññí háfez óiyi de, añár maye bicí duk goijjíl. Ó bái, sóiyi, wallahi, maindor bicí hók asé añárar uore. Walakin baf sára, bafor duk sára, mehénot sára háfez ón bicí hom. Hámaha bafor dór lage. Bicí hom góror mazé bafor mehénot sára fuain háfez ói faijjé de. Tóile ya ikhwani, bafore bicí lage. Añárar ehón filhal ki loi añára eén mocgúl ói giyói, ki loi foul ói giyói de añára? Ki gorí de, ki torai de añára, ki gorí torai di de añára ekká hona. Tuáñr fuain tuñí sai no farór, kiyólla hoóde añáttu bicí ham. Bicí ham gorí tui ki goijjó de, ki toraiyó de añára ekká dehá de sai. Ki Torokki beci óiye dé, thiañ foicá beci zuraiyé dé, ki cúna sompotti zuraiyé dé, ki doulot zuraiyé dé, ki baccá óiye dé, ki óiye dé, añáre ki dahá zaiyé né? Beci ham, tóile tuáñr thiañ foicár hálot ki hoódde, utíye hoózze far, itíye hoózze far, utíye hoózze far. Edún ki ham tuáñrttu? Beci ham, gór bára buri no faridde, aijja 2 bosór ói zar goi, górwalaye beezzot gorédde añár rasta rasta. Macállah, enke ham. Ikhwani, Allaye zodi añáráre en hoódde óile, يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. Kuran hoóde íba Allar waz. Allar torfóttu accíl de tuáñrar hañsé waz. Fúniba né, handiba né? Allah. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Kolbore dúi fela de héndilla Kuran. Sinar bútore biyaram asé din, zor asé din, sáf gore de héndilla Kuran. Ó bái, gura céken añára hotá hoitó diba né, mane, guccá no óiba né? Zodi Kurane háfez zodi dilor modde hásrot rakí faijje de óile, tóile manúic íba sóiyi háfez no. Kurane háfez, gola yó cúndor, hefzo yó bála, lekin eçé bútore, dilor bútore beggún zor. Horoli, fes, hol. Tóile itar ín bútore sáf óiye né? Sáf no de óile, tuñí sóiyi háfez no. Tuñí Kuranor waz de faida no fo. Allar hotá honódin misá ói no faribó. Allar hotá hámaha hásá. Zodi Allah yián hoódde óile añáráre, وشفاء لما في الصدور. Dilor bútore, sinar bútore asé din hámaha zor zin asé, beggún sáf ói zagói foribó. وهدى ورحمة للمؤمنين. Hedayot, rahámot, Allah, mumin bonda ókkololla. قل بفضل الله وبرحمته. Ya Rasulallah, tuñí hoó de, tuáñr ummot ókkolore hoó de, Kuran loi, Allar rahámot loi, ehsáni loi, meherbani loi, rahámot loi kúci ó. Kuran loi, hádis loi kúci ó. Musolmane Kuran loi, hádis loi kúci óibo. Aññí Kuran loi ere amol gorí de, aññí Kurani wala hádis ore no mani, en no hoibo musolmane. Héndilla hodún fathi ól neli giyé hoçé hoçé. Hoóde hondilla, hoóde hádisor mazé beci ektelaf asé. Kessú hádis sóiyi buli hoó, ar kessú hádisot hoto dhoilla hotá ól asé. Tóile tuáñrar íba sóiyi óile, añárar íba sóiyi no óile, tóile añárattú tuáñrar íba sóiyi no, añárar íba sóiyi. Tóile yá ki goró? Hoóde hádis iín eri de félo. Toi ki goró yala? Hoóde añára bana Kuran loi amol gorim de. Toi Kuran toi keéngorí amol goribi? Hoóde aññí zendilla buzí. Tóile íba, íbar buz loi amol goródde náki Kuran loi amol goródde? Aññí tuáñre arekkán mesal di. Aññí ekzonottú íba kinto aiccí. Añáre hoódde 5 thiañ. Íba hodún? 5 thiañ. Aññí hoódde no, aññí 2 thiañ di kinim. Tóile íbaye hoódde 4 thiañ, ahírittú diya aibbe, ahíri, ahíri céi 4 thiañ diya foribó. No, 2 thiañ dim de. Tóile hoódde, "Ó bái, tóile tuáñr yíano no tók hotá, 2 thiañ gán, mor yíano no tók 4 thiañ gán, 3 thiañ do." Tóile hotá har yían tákedde? Tuáñr gáno no tók, mor gáno no tók. 3 thiañ do, 3 thiañr mazé hammán ói zagói, aññí 3 thiañ dile hotá har yían soillé de mor ekkán hona. Endilla ken boóñt di zane maincóre maincé. Hoódde tuáñr yíano no tók, mor yíano no tók. Dormiyane ziyán diyé, yían tar hotá náki, are zinoggúa ere hoódde hotá yían. Kazalik, ze bor der, hoódde Kuran hádis loi amol no gorim, añára Kuran loi amol gorim de. Kuranor areggwá hotá ín loi amol goródde néki? Hoódde no, Kuranore añára zeéngorí buzíyum, héiyan loi amol gorim. Tóile tuáñr buz loi amol goródde. Gúri gúri hoóle eçé. Kuran loiyaré boro boro sáhaba ókkole tofsir goijjé, boro boro alem ókkole tofsir goijjé. Ehón e zobanar mazé hodún afandi ókkol neillé, afandi moloi hodún neillé. Afandi moloi ókkole hoóde, añárattú demak asé, añárattú somaj asé, añára yó buzí Kuran, añára yó Arbi fonná foijjí. Tóile agor zobanar tofsir hé zobanalla, e zobanar tofsir e zobanalla. Tóile ehón ó bái, ene Kuranore zeén mone hoó tofsir gorá cúru gorí félaiye. Zeén mone hoó en, ziyán tattú mone hoó yían hálal, fukka yó dhaani fare, gawát ó zai fare, maiyafuaindólla hotá yó hoói fare, fóçe fóçe hórafi burai yó gorí fare, yárbaade hítar golot honíkka tuwai yó no fare, hoói yó no fare. Híte duniyar manúic beggúnor aib ó tuwai fare. Hás zodi moloi óiye dé, háfez óiye dé óile hámaha tec maribó, hámaha beha hotá hoibó, hámaha tuáñra moloi óile endilla dén hoibó, to tui niki hálik ekzon gom dé. Edún sára cóitan ókkol asé dé, hítarar bonnai tui honódin no gorós, Facebook ot no gorós, WhatsApp ot no, honó mikká no gorós, bana háfez ókkol, mosjidor imam ókkol ín faiyé dé niki bana? Óde mosjidor imam uggwá eddin etó dhoóñr hotá ekkán hoiyé. Ó dhoóñr hotá hoiyé dé, añára aib óiye dé no, mosjidor imam dé, aib óiye dé, mosjidor imam dé no gorá foredde né, mosjid dé báñgi féla foredde né, endilla ekkán fikir ilhadi, fikir tagribi. هذا الفكر التغريبي, zibá niki maincóre dóngco gorí félar. قل بفضل الله وبرحمته. E Kuran loi, hádis loi. Kuran hádis sára ful kamil buzí no fare. Añáre hoitó de daiman, أنت ليش ما تجي أم النبأ؟ Boddo guná mazé tuñí kiyólla no aiyó? Añí asóle no aitam de no. Ó fi'lan imkin yalóti no aibar rasta ektiyar gorá foribó. فعلًا أول شيء أنا كنت أمشي على حسب الجدول، ولكن Ikhwani, Allaye añáráre hoódde, قل بفضل الله وبرحمته. Kuran hádis. Tóile hádisor honódin tuñí eri di no faribá, fith di no faribá, bad di no faribá. Hádisore ze niki inkar goríbo, manúic íbaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore inkar goijjé fán. Kiyólla? Nobir cánot zodi Allaye yián hoódde óile, Zodi Allaye añárar nobir cánor mazé yián hoódde óile, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Monzokká hotá nohó Rosul sallallahu alaihi wasallame. Monzokká hotá bair nogoré. Allaye ziyán nobir dil mubarakor mazé lamai diyé, nobiye yián boyan dibo de yián hoódde óile. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisore añára bad di félai, en keéngorí hoi farór? قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Ya Rosulallah, Kuran loi, hádis loi kúci óite hoó tuáñr ummot ólore. فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Thiañ foicá, sompotti, doulot, zoma din, tuáñra bála honnín, Kuran ar hádis. Baaz maincé hoóde, ya akhi, Kuran loi, hádis loi, waz loi boi táile añáttu bát há no foribó. Dóngco ói zaiyum goi añí, fana ói zaiyum goi. Tóile bát háibolla ki gorá forer? Hámaha ham gorá forer. Tuáñre Kuran ar hádise ham no goitté hoiyé niki honódin? Toi tuáñr hamot zaibolla hámaha tuáñttu wazor bonnai gorí za foribó niki? ما هذا الفكر التغريبي؟ Endilla ken garbi fikir, Maincór dile dile, zehene zehene aái zargói. Bála bála maincór bútore aái zargói. Ze fuaindór ummait acá gorá zail ek zobanot, híine zodi ehón kuf maredde óile, híine zodi ehón Kuran, hádis, waaz iíne añáráre dóngco gorí felar, lá gór bani farir, wala biya gorí farir, wala thiañ fucá zoma gorí, zomai farir, wala fuain suain sóoli farir, en hoódde óile, hoódde no, zodi atikká héndilla aiccé de óile hotá, háyalan hoóidde añí, wakiyan no. فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Zomailó duniyait thiañ fucá. Iín keéngorí bede hoói faros né? Eriyaré zabi gorí, háli gán. Lakin Kuran hádis zomailó bidin, fuañdi loi hóborot zabi de, ahérotor mazé zabi de. Tóile híin osol cis, ziínoré niki atikká bor buli buzor, dam nodór. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Subhanallah, hodún maincé hána fanit halal, haram, mon zokká gorí fela. Leec. Ezzone nola hañzi hár, wake kissá. Nola hañzir mazé, nolattú háñddi ekkán báñgiyóre, hañzir mazé táibi hiyal nogoré háibar cót norolit góilli. Hé dilloti haram gorí félai nola hañzi. Fuain suaindóre edda boyan di félai nola hañzi haram. Cágird ólore hoi félai nola hañzi haram. Tuáñre hoiyé né ki Allaye nola hañzi haram buliyóre? Ikhwani, ze cis Kuranor mazé halal, hé cis tuñí honódin haram gorí nofaribá. Ze cis Kuranor mazé, hádisor mazé haram, hé cis tuñí halal gorí nofaribá. Halal, Allaye Kuranor mazé, hádisor mazé boyan gorí diyé. Haram boyan gorí diyé. Tóile ó bái, halalore haram gorón bicí boro ham, haramore yó halal gorón bicí boro ham. Allah razi noó e hamot. Yar bade hoódde Allaye, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إذ كنا إلا كنا عليكم شهودا. Subhanallah. Ze ham goríba goró, zeçé zaiba zo, ziín saiba so, ziyót háliga buli tuñí buzor, híyót tuñí háliga no. Añár gobá tuáñr fúañti fúañti asé. Ki gorór, ki nogorór, beggúnor leká. Ikhwani, Allaye beggún lekédde óile, beggún dekédde óile, añár hálot ki, tuáñr hálot ki? Muúntu zaiyóre hoódde aró, ألا إن أولياء الله. Allar auliya ól, Allar woli ól. Añára hoóide fólana Allar woli. Allar woli íba honnúa? Allar wolir sífot hondilla, tobiyot hondilla? لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. La dhor asé ítarar uore, wala sinta asé tarar bútore. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. La tarar uore dhor, wala tarar bútore sinta. Tóile Allar woli ól ín honnín? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Sóiyi mumin bonda ól, Allare dhora de héndilla bonda ól, zeén niki zaheror mazé saf sutara óibolla buli fosón goré, héndilla bútore yó saf sutara. Maincór muúntu zeén niki burai hórafi nogoré, héndilla háliga óile yó nogoré. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Tóile Allar uliya óli, tarár hálot hondilla, bacárot hondilla? لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Kúc hóbori, bacárot, duniyair mazé yó, ahérator mazé yó. لا تبديل لكلمات الله. Allar amororé honókiye bodoli nofaré. ذلك هو الفوز العظيم. Bicí boro zita hone zitibó de, zaré niki Allah tabaraka wa taalaye woliya banaibó, ahérator mazé cánti dibó, ahérator mazé jahannamottú basaiyaré jonnot dibó, ibáttu onora boro manúic nái, ibáttu onora boro faida faiyé de manúic nái, ibáttu onora bála gorí ziti faijjé de manúic nái. Muúntu hoddúr zai hoódde Allaye aró, واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Hozorot Nuh aláihis salatu wassalam, Allah. Foóila rosul zobinor mazé cirik aái baade, hár maincór baf, zeén niki Adam aláihis salam foóila baf, baador baf óiye de Nuh aláihis salam. Kiyólla? Tufanor mazé beggún hálak ói giyé. Illa Nuh aláihis salam ar Nuhor tinnúa fua ziín niki musolman dekkíl. Tóile e fuaindór nosol baki asé diya. Tóile ehón baf honna? Nuh aláihis salam. Hár ekzonor nosol zaiyóre Nuh, Nuh baade ailén Adam aláihis salam. Yáni Adam loi diyaré Nuh fan zedún nosol tákkil beggún hótom ói giyé. Illa Nuh baade Nuhor nosol ibá baki asé. Nuh aláihis salame zeéñtte niki koumottú hoto dhoilla hálot ól dekér. Zodi añáre eén hoódde óile, "Ya Nuh, añára ót faiyí tuáñr biyaram." Ki biyaram? إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. Hoódde tuñí añárar but ólore bodhoilla, bodhoilla hotá ól hoói felaiyó ítarar cánor mazé. Tóile híin añárar but, híinore añára Húda buli mani. Tóile híin kimot wala cis, híin dami wala cis. Híinottú yó izzotor sual asé, híinottú yó guccá asé. Híinore añára sóoda gorí, tuñí aiyóre ítarar bonnai goijjó, tóile ítarar laánot foijjé tuáñr uore. Auzubillah. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. Hítarar laánot foijjé, gozob foijjé. Tóile Hozorot Nuh aláihis salame hoódde, endilla niki mosala hoódde ói. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. Tóile tuáñra beggún gobá táko. إني أشهد الله Añí tuáñrare goba gorír, Allare goba gorír, goba gorí hoóidde hondilla tuáñrar but ól iín beggún zúth ól, batel ól, iíne honó nuksani yó gorí nofaré, faida yó gorí nofaré. قال إني أشهد الله واشهدوا. Allare yó goba gorír, tuáñra yó goba táko, añí hoiyúm de hotá yíanot, أني بريء مما تشركون. Tuáñrar but inore añí no dhoraiyó, damo no di, zikir ó no gorí, ar tuáñra cirik goró de yíanor mazé añí razi yó no, tuáñra mucrik buli añí hókum ó di. Keén subhanallah, sahibul haq sabit. Zattú zodi baf asé, gura fua uggwáttu zodi baf asé de óile, hítare honíki maribó de yían baf tákile no dhora. Gura fuain eçé hozzon asé, baf no tákile óite fare de dhoraibó. Baf asé de óile no dhora. Tattún ar dhoóñr dhoóñr fuaindóre maitto saá, kiyólla? Baf asé. Tóile gura fua íbaye baf asé de fúañti étalla no dhorar de óile, tóile uggwá ettór insán fúañti Allah asé, toi keéngorí dhorar? Ze gura fuattú baf asé de yíanor mazé himmot aiccé, no dhorar. Tóile muminottú Allah asé de yíanor uore yokin táile, muminor dilor mazé dhora foribó né? Ya ikhwani, beci boro mosala. Sahibul haq sabit. Hók wala no dhora. Hók wala sabit. Hétolla hoódde, tuáñrar iín cirik, tuáñra mucrik ól. Añí tuáñrare arekkán hotá hoói. من دونه فكيدوني جميعا. Allah baade tuáñra beggúne mili, ettefak ó beggúne mili, ettefak ói faijjó de óile, beggúne aiyóre añár górot aái, añáre maro goi, keén mari faro sai tuáñra aijja lóti. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Tuáñra beggúne ettefak óiyore aiyó, tuáñrar but ó fúañti ano. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. Ó báiyain ól, hondilla hók, hók wala hondilla no dhora. Beggúne añí mari faro no saá de, hétolla hoódde Allaye, إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Sual gorénne hoóde, jariya, malahac sayyid, malahac ra'i, hamila, malahac zauj. Jariya, lekin girós nái. Hamila, hoóde zamai nái. Hondilla sual. Dure mikká no zaiyé goi, safinat Nuh aláihis salam. Tajri alal ma. Hamalat, ín beggún loiyaré giyói. Hétolla, hondilla gorí samman yián banaiyé dé, Allar hókum. Allaye samman yián sárai basai faitto. Walakin hár maincóre Allaye basai loiyé dé, ham gorái baade, tuáñra age mehénot goró, añí tuáñrare fisé basai loiyí. Ham sára honó ham nái, notija nái, ham hámaha gorí za foré. Nuh aláihis salame samman banar, kiyóttu banar dé? ألواح ودسر. Alwah, totta. Gas, totta forók né? Naam, forók. Gasottú haçi totta bani, totta ekkán loi ekkán loi zurai diyé kiliyare, gañra ye nuaccíl, baade lasaga ye nuaccíl, cótoratún nuaccíl, kiloi hoto zoloi. Aslan zoloi fanir maze ki ói zagói? Zore dóri neli zagói. Zoloi liyare añí yián loi Ói zolem ar eçé. ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Ó Nuh, tottá loiyaré, zoloi mari mariyaré, tuñí kectí yían bano. Allah. Ó Allah, yían hálla bana foredde? Aññí to kurbani dibolla aiccí dé. Aññí óile yó fúrai giyói, noóile fúrai giyói. E hotá uwá hoiyé né? Na. Daiman musolman bonda ól, aijja kissá yíanottú faida lode. Daiman ustad hoó diba, alem hoó diba, murobbi hoó diba, bombattir dóilla, nize zoli zagói de, ar ekzonoré foór dibálla, ar ekzonoré basai loibálla. Nuh alaihissalame edún mehénot, aññí háliga basibálla noó. Insaniyot ziyada táibálla, duniya yíanor mazé, zobin yíanor mazé hóyat baki táibálla. Lianno mohlukottu hodún loiyé, beggún, haiwan, januar beggún loiyé. Óine ó bái, óine. Kectí banaité hoiyé banai. Héçe tulíte hoiyé tulíyaré loiyé, insán, haiwan tulíyaré loiyé. Ó Allah, faní ehón uottú forer, nisottú uçér. Añár kectí yían bácer. Aññí keéngorí solaiyúm yían? Súan nái, sabi nái, kessú nái. Allaye kúl banaité hoiyé, kúl goríyaré banaiyé. Dunú kúltu hát, mazóttu kúl, kúlor mazé Nuh alaihissalam óite fúañti zedún asé ítara, tobe yían kiloi solibó yían? Solibálla kessú nolaibó. Ó Allah, yían kiloi solaiyúm? Allaye hoódde, "Bismillah," hoó ya Nuh, subhanallah. بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. Ó Allah, ya Nuh, tuñí bismillah hoó. Bismillar karamot kudurot só bái ainol. Bismillah hoiyaré ham cúru goró, Allar nam loi cúru goró. Bismillah hoiyé soli giyói. Ó Allah, tíya gorá forer, bismillah hoó, tíya zaibói. Dekkó né keén karamot. وهي تجري بهم في موج كالجبال. Goirol far, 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 وهكذا الفتن إلى هذا اليوم. Fitna ól, ó bái ainol, bála hókkot sabit táibo de manúic íbar sairó kúltu ze fitna ól guzori zaibo. Goir uggúa mari ikká loi zaiboi, ar uggúa mari ikká loi zaiboi. Somman kene naddí zaito saibo, kene en óibo. Héçe baade montik wala manúic ókkol naibo, tuáñra gom óile en, edún goire tuáñrare marer ká, en hoibo. Edún maincé tuáñr bonnai ká gorer, tuñí en ken gom óiyo? Háli ekzon gom nai né ken hoibo. زمن اختلفت فيه الموازين. Honna hókkot, honna batilot, honikka honikkare hoói fare fán ói giyói. Nobiye hoói zaiyé dé zobana aái foóñisse gái. Nobiye hoói giyé dé en uggúa zobana aibó dé. يصبح الحليم حيرانا, somajdar bonda ól ziín asé. Ehón somajdar bonda haré hoitám? Añára aksar manúic hondilla eri diya, mari diya ói giyói. Óine bái, óine. Somajdar bonda ziín asé, hítara mocuwara magilé háiran ói zaibói. Arobi zeén háiran hoó, añára háiran ói zai. Háiran mani diya kule fori giyói. Ki hoitám, añáttu honó hotá nái. Aññí buzí nofarir, en hoibó somajdar bonda bóle. Hén uggúa zobana guzori zaibó, zobana aái giyói. Ze zobanar mazé háñsa maincóre maincé galali goríbo, misá buli hoibó, misáre háñsa manúic en hoi gobá dibó, háinore amin dhakibó, amanotdar maincóre háin dhakibó. إخواني، زمن اختلفت فيه الموازين. Hétolla ó bái ainol, Allah, Allah, Allah hoitté táko bana. وهي تجري بهم في موج كالجبال. Far fan, far fan, tittirin gorí no. Tóile Nuh alaihissalamor kissá Allaye añáráre aró mot yad gorái der. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه, koumore hoódde hondilla, يا قوم, ó añár koum. Ikhwani, honó uggwá nobiye honó en hoiyé né, e tuáñrar koum en honó hoiyé asé né? Añárar hodún baáz maincér bálai boyan goríbar cómot añáttu endilla, añára endilla. Burai bonnai goríbar cómot tuáñra maincé sur goró, tuáñra dhahañthi goró, tuáñra misá hotá hoó, ebbe íte kessú no goré dé. Tará goré kessú no goré dé. En foróikka hotá iín kiyólla aiyé? Endilla kafer ólore hoódde Nuh alaihissalame, يا قوم, ó añár koum ól. Ódode ekrar gorér, ó tuáñra añár adoijja ól. Tuñí loi añár loi ektelaf óiye dé dinot, hétolla añára no bonir dé. Walakin sam añár yián félai di no fariyum. Tuáñr gán félai di no faribá. Tuñí añár koum, añí tuáñr koum. إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله. Añí barbar waz gorí dé yián zodi tuáñrar uore boro giyé goi dé óile. Barbar waz gorédde yián, boro ói zaigói de yián, Nuh alaihissalamor zobana náki añárar zobana? Ikhwani, كيف ما أشبه الليلة بالبارحة. Ebbe aijjar hotá hoó fana. Añárar fara mazé fottí din waz foribó niki? Fottí din, fottí din wazor mazé za foribó niki? يا أخي، مرة واحدة في الشهر يكفي، مرة واحدة في السنة يكفي. Ikhwani, añár ze hommá thiañ asé, añár forige bol kélar, malabot aijja ki, háilla añárar forik ar uggwá ibáye zodi fóuj félle, añár forik awwal ói zai faribó. Híbar ín saibí ki añárar farar maincé ken hoibó? Walla, ínte ki dari jalen hoibó, háilla malabot zai, aijja malabot zai, tui no fibéça. Saidde aiyédde haftar mazé kinare Jiddat kélar, héçe ki, yar bade Mokkat kélar, héçe ki. Foila kida hoiya, ebbe kida dibo deháibo. Rijal. E haftar mazé sair moto malabot zai faijjé de beça, hén beça ain. E haftar mazé sairgwá waz, oma. Ki toré Allah bana waz ín Allah banai de niki? Tottú ham nai, fuain nai, fet nai. مع أنه محاضرة أصلًا آخر الوقت العشاء، hono hamor wokto no íba. Bol kéla zodi من الظهر رايح أصلًا، راح النهار كله. Ikhwani, اختلفت فينا الموازين. Mizan báñgi. والهوى هو الذي يحكم. الهوى هو الذي يحكم mani monor zok ziyán niki asé, yíane fóisala gorédde. Añár monor zokottú yían fosón lager, hámaha yían fosón. Añár monor zokottú yían gom no lager, yían hámaha gom no. Ze hoibó hoók, honó murobbi nai, añár murobbi añí. Honó dhoóñr nai, añár dhoóñr añí. Kiyólla? Ói añár gín añí fóisala gorim de, añí gorí za. Ikhwani, en uggwá zobana guzori giyé de. Añárar murobbi ól 30 bosór, 40 bosóror mazé de maa bafor muúntu emmikká ói táito. Ustador muúntu, murobbir muúntu, añí aijjó gura fuain hoitó. هو عمره 40 سنة, sul fagi giyé 45 سنة, zer fua biya di félaiye, fua Allah bou ainné, íte aijjó hotá gura fua. Ehón en uggwá zobanat foóñsile aijjó óide, zura gata óiye de aijjó neka diyé de bou aijjó, bou banai de aró górot no aní de alde rijjal óiye. Hondilla rijjal, la bafor hotá, wala maar hotá, wala faraillar hotá. De أصلًا هم ما يفيدوني في شيء. Ítara añár ki faida goríbo de? Añár monor zok. Ikhwani, زمن اختلفت فيه الموازين. Nuh alaihissalame hoódde, إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. Añí Allar uore mutawakkil óiyaré solidde. فأجمعوا أمركم. آباءكم وشركاءكم. Tuáñra zedún miliyaré aái faro. Hodún ehón Facebook or mazé tin sair zone miliyaré group banai félaiye. Kiyór? Ódde Allah waz hodin hámaha añárar koumottu uçí zaga foribo. ليش، ليش محاضرات، ليش، ليش دعوة، ليش، ليش إصلاح؟ Zattú córab háite mone ite háibo, hítare kán no dóri do. إيش الفضيحة هذه؟ Ite córab háite fodiha no, hítare dahái de fodiha. Hoódde boiddo uggúa as neille, hoódde boiddo íba dahái dile añárar koumor bonnai noór, tuáñra boiddo uggúa dahái dór, ekzon boiddo ítare dahái di gura koum basai loi din, yián faida noór. Boiddo aññí íbare aijja dahái no di dóli, jadugor de ítare aijja dahái no di dóli. 5 bosór baade koum beggún jadugor óile keén zaibo? Zodi ítare aijja dahái diyaré aññí hótom gorí félai dile, ítare zodi mariyaré, ekzonoré mari ar zonoré cíka foré. Ítare zodi aijja mari di dóile, ar une dhorai no zaibo. إخواني، اختلفت فينا الموازين. فأجمعوا أمركم وشركاءكم. Tuáñrar fúañti zedún asé beggún. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة. Ebbe ettefak or sáte, hono ektelaf sára. ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Beggún aiyóre ekkuwar añáre maro goi, ken mari faro sai. Hoódde Nuh alaihissalam, فإن توليتم, tuáñra zodi añár dawotor mazé fidde felodde óile, لغة الإشارة بالمناسبة, ziín niki añára hotá hoi engurare, adab, dóro moson ba uggúa manúic soforot zaiye, ze óibo kona, soforot mazé zaiye, lahede fitta hotá zaner, wala hítara e hotá zaner, tóile icarat sá soli zagói beggún, ene goille ene hána, hánar kinda há, beggún icarat soli zagói, hoódde hále, manúic uggúa ekkán farat zaiyé, zoñlot dilla tará hodún hoor finné, dui tin zone eddilla hoor finné. Háñzi giyé dé. Ezzone mikká mikká giyé. والله دحين المشكلة كيف نسوي؟ Tóile zaré lot fai tará hoor goi dahái gorí. Ui to buzí fela. No, no. Ar zone hoódde, o, aññí deikki ezzone, uçá. Endilla hoor finné de ezzon asé, لغة الإشارة. وأول من تكلم بلغة الإشارة نوح عليه السلام. When? Allah ye hoódde hondilla, وإني كلما دعوتهم. Ya Allah, Nuh hoódde, aññí ó Allah, zetó moto tarare dawot di, جعلوا أصابعهم في آذانهم. Ó Allah, hanor mazé ítara oñl diyaré táikkil. Muhandisin. Uggúa maincé hotá hoór, át ekkán di guñça, át guñça estemal ói giyé né, ekkul ekkán di, ekkul ekkán di, átottú ar honó faida no fai. Lekin uggúa uggúa oñl di dóri, át tinnúa lem ki liyo liyo di farir, kessú gorí farir. Ítara muhandisin, جعلوا أصابع، مش جعلوا يد كامل. جعلوا أصابعهم في آذانهم. Hanor mazé zettó niki oñl di táikke fúna no fore fán. Keén goitté Nuh alaihissalame? يعني هذا غلط. Allah hók. Fattór ibá dahái diyaré, ibá golot. فكان يتكلم معهم بالإشارة, eri no dito. Tarár matá ahér fora de hoor tuli felaito. واستغشوا ثيابهم. Hoor jubba ze finda asé, añçur uore ók, añçur nise ók. Hoor zibá niki finná asé, hoor ibá tuli matár uottú zafai dito. استغشاء ثياب mani nisottú tuli uottú di felaito. Baaz maincé Allaye, mucári mái ki hoitam, Allaye maf gorok, duti fini, longi. Longi finile, uan uottú de enguri gira diye, kiyalore antu. Nise ziyán niki asé, yián meçit bazar diye ek zafa sara ya. Tóile yar bade hosra bazer, hoçé zargói, far uçer, siçi uçer, hoçé zargói hísab nai. Yar bade uzu banai bade boicce niki, yián loiyaré muk musi saf gorí. أصلا هذا أوسخ شيء, dutir mazé longit. Muk fuñser, át fuñser, tui uzu banai din fuñsi felodde, longi loiyaré, to longir nise ziyán niki thénor surgirale bazi roi, yián be hosra gán none zaga. Dul óite, hosra óite beggún saf gorí gorí amotte mugot ká dórin. Ekkán zagat zaiyé moto Maále cáhid bil munasaba. Ekkán zagat, ekkán zaga ká hoitám, tóggu toó nohoói na zagar nam. Ekkán zagat zaiyín takriban 3 bosór age. Héçe ron sá diyé, afwan, dudór sá diyé, sabura diyé. Entú hodún manúic ól giyé e dec yíanottú, éçe kessú nosíyot waaz goríbolla. Toi sabura diyarár manúic fuaye, eçiyar manúic fuaye, sabura endilla hár. Héçiyar manúic fuaye saburare sát gura hár. Dekkóne sabura sát gura. Hétolla zar nam sabura de. Tóile sát gurayore hár. Tóile íte hoódde, entú giyé de íte hoódde, uggúa manúicoré zará óibo hoódde, والله أنا كنت أعتقد أن جماعتكم, tuáñrar jamaat koumin, ما يهتم بالنظافة. Itará ferot manúic buli dáijjilam añí. هذول أحسن مننا في النظافة. Añárattún tará bála. Añí sabura ikkát hár, íte gorom faní di sáf gorí baade hár. Zara hore zendilla dóre, ítara hore dóijje de, ítara gorom faní di sabura sáf gorí baade hár. Tóile ferot honnúa? Añí ferot ói no ítar montú. Tóile hoódde, والله هذول جماعتكم ناس اعتنوا بالنظافة كده. Essa ba sabura fura era sabura gele era هذول معفنين. Ei sabura zedine hái óiye, yá ki goijjé, sáf mazé kintu beggún sáf hái félaiye. Ei sáda, sáf goijjé de nite, kosore na mutga hái félaiye. Tóile hoódde, zará buzar hoódde, añára tuáñra hoiyí niki sáf gorer buli aré. هذه طريقة الناس بهذا الشكل. Minawot iyan gom gom buli hoór. هؤلاء أيضا muk zafai di. Tóile muk zafai dile, Nuhor nodi kefan, nisor hóor uore tuli di félale, tóile nise kúla ói no zaibo ela. Nise dahá zaile dahá zok. Tóu kena dóro nodi giyé añí. إخواني، إيش العناد العجيب؟ عناد. هذا نوح عليه السلام. Nuhe hoódde, فإن توليتم فما سألتكم من أجر. Añáre zodi fit di zor goi de óile, añí tuáñre fit no diyum. Dawot ó eri no diyum, en no hoiyum de, añáre ze aiyé, marhaba, añáre ze zargói, dur baba, en no hoiyum. Aiyé de hítare yó waz goríyum, no aiyé de hítare yó ziyarot goríyum. Allalla zimma yián loiyí, héçe añár nofsóre no golaiyum. Ya Allah, dars azim, beci boro sobok. Lillah dawot dibo de íbaye nizor bák no aníbo. Yar baade hoódde, فما سألتكم من أجر. Añí dawot ot tuáñrattú honódin thiañ maiggilam né? Tó tuáñra en borka gorór. Añí tuáñrare en hoilam né? Añí aijja tuáñrar farar mazé waz gorí, añáre 20,000 thiañ diya foribó, 10,000 thiañ diya foribó, 200 thiañ diya foribó, 500 thiañ diya foribó, honódin hoilam né? Ikhwani, añárar hotá hoiddé no, Nuh alaihissalamor hotá hoiddé, sóiya motto golot buzíba, la wallah. Nuh alaihissalamor hotá, añí tuáñrattú honódin thiañ maiggilam né? Te borka gorór. Mana aiyóre tuáñre duiyór hotá hoiddé. إن أجري إلا على الله. Añár dam añáre Allaye dibo. Te añí engori waz gorónor mani ki, hékmot ki? Hoódde añáre Allaye amor goijjé dé, وأمرت أن أكون من المسلمين. Añí uggúa musolman bonda ólor bútore uggúa musolman bonda boni táibolla Allaye añáre amor goijjé. Tóile musolman fura saf óite ki gorá foribó? Dawot di za foribó. Bout hotá ól age giyé montú. Ere Musa alaihissalamor kissa. Musa alaihissalam en zeéñtte niki Allaye hoódde Firaunor muntu aiccé, Firaune hoódde Musare, tui jadugor. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. Ya Musa, tui ziín niki gorí zor, iín jadur ham ól. إن هذا لسحر مبين. Jadu goródde Musa. قال موسى, tóile Musáye juab dedde, أتقولون للحق لما جاءكم. Hók zahér ói baade tuáñra hókore kiyá jadu buli hoór? أسحر هذا, ín jadu né ki añí Kuran forí din? ولا يفلح الساحرون. Ín jadur zarar bicí kimottí ayat. ولا يفلح الساحرون. Sáher ól kamiyab no. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا. Ya Musa, noya din ekkán loiyaré aiccó. Dekkóne hotá beggún endilla. Noya din, noya mozhab, noya hotá, noya torika, tuáñra hálike zano de niki? Nafs kalam. Baaz maincé hoóde, mozhab hámis banor tuáñra. Sair mozhab baade tuáñra mozhab hámis banaito aiccó. En no fúno tuáñra المذهب الخامس. Hoóde maincé zisó shakhsiyat ilmiya kabira, hoóde هذول من أصحاب المذهب الخامس. Aslan mozhab sairgwá buli tuáñra hoiyé hone? إذا جئنا في قضية المسائل, ó mazahib, ó furani mazahib. Lekin zaheran sairgwá óiye, maincé kobul gorí loiyé, intecár óiye, ketir mazahib. Misiror mazé Hozorot Imam Malik, Imam Cáfir zobanat, Al-Laith ibn Sa'd al-Fahmi, Cáfittún aró elomor mazé bála. Walakin Allar hikmot. Cáfire Allaye cágird ól diye, ze cágird óle elomore nocór goijjé. Laith ibn Sa'd aró bála. Walakin bála bála cágird ól no fa. Faiyé nocór goré de héndilla cágird ól no fa. Hétolla nocór goré de cágird ól zaré Allaye diye, yián bicí boro niyamot. Modinar mazé masalan Ibnu Abi Zib, Muhammad ibn Abdur Rahman ibn al-Mughira, ibá Malikottún aró bála elomot, bolke ek masalar mazé motto hoódde Ibnu Abi Zibe, hoódde Malikottú touba gora foribó, noóile holla haçi féla foribó Malikor. Ibnu Abi Zib masalar mazé hondilla bála, ahíri bocót añçut biyaram óiyen, thénoré lamba gorí diyaré waás hoiddo, Modina Córifot héramor mazé manúic íbaré Malikottún aró bec. Walakin Malikor fonná hondilla dekkíl, zeén niki eçé emtihánot dilla, ikhtibarot dilla, kitab banaiyé, sábaiyé, hín ezzo gora foitto, hín nocór gora foitto, ubarin alallah, alallah diyé, alallah furai giyé. Tóile Malikor gín intecár óiye. Abu Jafar al-Mansur badcá, fura zobinor uore hókumot goré de héndilla badcá. Modinar mazé, héramor mazé aiccé de woktot, hodugún manúic ól tíyaiyóre Abu Jafaroré estekbal gorér. Ibnu Abi Zib ibá boçát táki thénnin lamba gorí diyaré. Abu Jafar yían aiyóre fusár lodde, tui honnúa? Maincé hoódde ibá Ibnu Abi Zib. Tóile no tíyos ká salam dibálla añár loi? Tóile juab dedde bála alem ibáye. Hoódde añí Kuranot foijjí de Allaye hoódde, يوم يقوم الناس لرب العالمين. Kiyamotor moidanot manúic beggún Allalla tíyaibó. Añár tíya añí hédinolla rakí di. Tui zalemolla añí no tíyaiyum. Edún maincór muúntu zalem hoiyé de yián uwá dile bordac no goré. Tóile ibá giyói maincór muúntu akhlak deháiye. Ó mafi muckila, halas, tuáñr ektiyar. Akhlak maincór muúntu deháinna beci asé. Tóile ibá yó akhlak deháiyore bútore zai bafer górot zai eçé hocári goré. Yián hotá gili no farer. Tóile hoódde woziroré Abu Jafar al-Mansure. Hoódde raitta ói erar, hoódde thiañr kis fucár cúnar guñda híba lo, loiyaré Ibnu Abi Zibor górot zai, dorza baijjai, ibá dibi. Hobi de hondilla, Abu Jafar al-Mansure edún maincór bútore tuáñra ekzonoré basi loi de, tuñí endilla bála manúic. Hétolla tuáñre hádiya iín diyé de kiyólla, tuáñr hájotor modde estemal goríballa tuñí. Thiañ de dúrla aró no farer diballói. Arobi mesal hoóde, e zobanar mesal hoóde, الكف اللي ما تقدر عليه صافحه. الكف اللي ما تقدر عليه mani, ze suar cói no faribi, yián ítar át de, salam de, musafa gor. Kiyólla? Musafa no goille gal fara suar gor de ki, الكف اللي ما تقدر عليه أصابعه. Mesal muhim. Abu Jafar mesal ibá loi soli gel, كف اللي ما تقدر عليه صافح. كم الوقت دحين؟ شوية خلاص نقفل. Abu Jafar Mansur mesal ibá loi soli gel, honnán, كف اللي ما تقدر عليه صافح. Tóile zeéñtte niki thiañ loi aiyóre dorza baijjaiyé, Ibnu Abi Zib raitta dorza kúli diyé, wozire hoódde, iín musolmanor badcáye tuáñre diyé de hadiya. Ki juab diyé hoi faro né? Hoódde tuáñr badcáre hoibá de, إن من مد رجله لا يمد يده. Ze maincé thénore lamba gorí diyé, manúic íba át lamba no goré buli hoóis. Ze manúic íba thén thainne, manúic íba át no thane buli hoóis. Tuáñr badcáre hoibá de, ze maincé thén thainne, manúic íbaye át no thane. إن من مد رجله لا يمد يده. Keén bak manúic ókkol tákkil. ولكن حكمة الله. Mazahib ókkol endilla inticár. Tóile ite aiyóre hoóde duniyat, ite aiyé buzé de, hoóde sairgúa mazahab bade ar nái, itará ar uggúa cúru gorédde mazahab eri. المذاهب وما أكثرها أصلا. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. Hoóde tuáñra ín dawot cúru goijjó de no, tuáñra ehón ki cúru goijjó de? Sordari cúru goijjó de, lidari cúru goijjó de. Tuáñra zobinor uore hókumot goríballa, añárar uore lidari goríballa, añárar matár uore boiyóre uin basíballa. Tuáñra lilla dawot dódde no ín, ín dawot dódde kiyólla? Dhoóñr manúic kuwalaibálla. هذا كلام قديم, e zobanar hotá no, kadim. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Subhanallah, jadugor ólore mataiyé, jadugor ól aiccé, walakin Allah tabaraka wa taala Musa alaihissalamore zahir goijjé. Allah tabaraka wa taala Musa alaihissalamore nosrot goijjé. Hoddúr zai muntu doriya farar. Allah, kissa ajiba. Musa alaihissalame dua gorer, ikhwani, ham ó gora fore, insanottú dua yó gora fore. Ham sára dua loiyaré honó notija no fa. Ham loiyaré dua sára honó notija no fa. Allaye hoódde añáráre, وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Boni Israilore doriya ekkultú okule aññí far goráiyi. Musa alaihissalamore Allaye de feçáiye, Musa alaihissalam uggúa insane Boni Israil beggúnore basaiyóre loi giyói. Subhanallah. Uggúa maincé edún koum, eto bosór mozlum dekkíl de koum, gulam dekkíl de koum, gulam banai raikkíl de koum, Firaune fonná foitto no dil. Hítarare ham gorá zito, bicí boro boro dukkór ham ól gorá zito, thiañ foicá yó no dito. Hítarare gulam banai rakí dil, gírar baáre neeli no faitto, honó cisor malik ói no faitto, ziín niki honó añárar Bormar mazé, Arkanor mazé. Uggúa manúic, Musa alaihissalam. Ítara muúntu zaigói baade endilla ar uggúa maincé aiyóre dhoóñr ekkán ham gorí zaiye. Ikhwani ajib. Ibá toó entú Misróttu neeli Baitul Makdis zaiye. Baitul Makdis mazé zonor kissá asé, tafsil asé, almuhim Baitul Makdis zaiye. Baitul Mokdisottú zeéñtte niki itaráre bair gorí de félaiyé. Tóile itará boóut bosór cítta cítta óigiyoi. Boóut bosór dukké sintaye bór nodórer. Boóut bosór fán itará ki goríbo, ki nogoríbo hoói nofaré fán óigiyoi. Boóut bosór fán kessúr egena gucthí farar mazé, decór mazé táigiyoi. Kessúr fuain suain decór mazé táigiyoi. Kessúr maa bóinain decór mazé táigiyoi. Kessúr egena gucthír uore hoto zulúm ól ór, itará baár decór mazé táigiyoi. Kaannama añárar kissá óiye fán. Allaye hoódde añáráre hondilla, ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Boni Israilor boro boro gín zaiyóre hé zobanar nobiré hoódde hondilla, ó nobi, Allattú uggúa añárálla kaid mago, baadcá mago, hákim mago, lidhar mago, añáráre Allaye uggúa baadcá de fán, kaid de fán, lidhar de fán, amir de fán, híbar jánḍar tole, híbar fúañti añára beggúne mili larái goríyaré añárar fara azad goríballa. Tóile nobiye hoódde, zodi Allattú aññí maiggí de óile, tuáñrar uore ehón foroz no, magi baade foroz óiye de óile, honó fissá zaiba gone? Hoódde añára keéngorí fissá zaiyum? Añára eçé, añárar maa bóinain héçe. Añára eçé, añárar egena gucthí héçe. Añára eçé, añárar baf báiyain héçe. Añára eçé, añárar hándan héçe. Zobin héçe, fara héçe, doulot héçe, gór héçe. Añárar koumor uore hondilla ocánti ól guzori zar. Hondilla dukk ól hásil ói zar. Hoto izzot ól. Izzotor mosala ó báiyain ól beci boro mosala. Tóile añára eçé keéngorí cánti gorí tákiyum? Tóile Allattú mago, Allaye añárálla uggúa kaid de feçáibolla, lidhar de feçáibolla, amir de feçáibolla, baadcá de feçáibolla, fúañti miliyaré beggúlune larái goríbolla. Ikhwani, uggúare hoóde jihad, ar uggúare hoóde kital. Kital boro, kitalor mosala. Kital mani endilla zulum ól óigiyoi de óile tuáñr uore, tuáñr izzotor uore hótara agiyoi, mal doulotor uore hótara agiyoi, tuáñr foranor uore hótara agiyoi, tuáñr gucthír uore hótara agiyoi, tuáñttú foran basaibálla, izzot basaibálla, gór basaibálla, tuáñttú hámaha tíya forer, tuáñr hókolla, tuñí yíanor mazé tíyai faror, defa gorí faror, tuáñr izzotoré basaibálla, tuáñr gór basaibálla, tuáñr maa bóinaindor izzot basaibálla, tuáñr hók basaibálla. Ikhwani, كأن التاريخ يعيد نفسه. Zeéñtte niki Allaye baadcá de feçáiye, mon maik no hodúnor fissá giyói. Kissá lamba, añár thaim beci ói zargói, walakin aññí muktasar gorí furai. Hodún manúic Talutoré baadcá maniyaré, amir maniyaré, kaid maniyaré baári. 313 wa, au 14 wa, au 15 wa. 313 zon, 14 zon, 15 zon, howa manúic. Héçe bútore uggúa hoccá fua, juwan fua. Ibáre honókiye no siní, honó mochúr manúic no, honó sin forisa manúic no, honó, yáni dami manúic maincór nozoror mazé héndilla yó no. Cób uggúa hoccá fua, juwan fua, zendilla niki juwan fuain ól asé rastar mazé, ibá yó uggúa héndilla juwan fua. Ikhwani, foila sobok, juwan fua ibá dahél ónor mazé foila sobok, Hár uggúa insánore Allaye hodún kudurot ól diyé, kudurot eçé bútore asé. Tuáñr nofsóre tuñí hínsa nogoijjó, tuáñr nofsóre tuñí hekarot nogoijjó, tuáñr nofsóre tuñí fissá rakí noijjó. Har bútore ki madda asé, har bútore ki kudurot asé, Allaye baade honókiye hoói nofaré. Tuáñr nofsóre tuñí hínsa nogoijjó. Ar honó fuainde honó ham goittó saádde óile, honó maincé honó hamolla tíaitó saádde óile, tuáñra hítarare, tuáñra iín ki gorór, kiyólla gorór, kiyé faiyé, iín tin nohoiyó. Ibá uggúa hoccá fua, añáre yó fúañti loizó, ai. Hoccá fua ibáye more amir bana foribó no hoó, more lidar bana foribó no hoó, more kaid bana foribó no hoó, more hákim bana foribó no hoó, kessú corot nai, bila ayyi cort. Ze hamot more estemal goríba, aññí e hamot estemal óiyum. Zaiyé fúañti, musolmanor fóuj loiyaré, kaferor fóuj loiyaré muámikká óiye, ek jamaate arek jamaatore dekér. Musolman hom, kafer ól Jalut, tarár kaid, tarár badcá, híte nize baze házir óiye. Ek sugór fot, manúic fiñárar dóilla. Tóile musolman ólor bútore hodúne hoódde, لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Aijja dóngco ói giyói añára. Añárattú honó holó nai, boló nai, manúico hom, hátiyaró hom, samanó hom. E Jalutor loiyaré añára keéngorí fariyúm diya? Hálloi larái goittó aiccí dé, hálloi mukabelat goittó aiccí dé, añárar acámi honnúa, añárar ducmon honnúa? Eto boro badcá, edún fóuj asé, edún manúic asé, eto dhoilla hátiyar ól asé, añára keéngorí mukabelat goríyum diya, keéngorí zitiyum diya? Ibá tasawwur am. Tóile yiánor faida ki? Mosala yiánor faida ki? Al-i'lam. I'lam mani, ó báiyain ól, midiya, jarida, maincór hóbore, hoto batilore hók banai fela, hoto hókore batil banai fela, hoto noromore doro gorí fela, hoto dorore norom gorí fela, hoto noóiya cisore ói banai fela, hoto óiya cisore noói banai fela. Ítara Jalut iín hondilla de tojriba gorí nosá, tojriba nogorár mazé uggúa fúinda hotá hondilla, ítara beci doro manúic, ítara beci kabil manúic, iín fúinda hotá mukabelator mazé dahá zaibo honnúa hondilla de yián. Walakin fúinna hotá loiyaré dilor mazé dhor nuainno. Ze óibo ók, ziyót óibo ók, zennót óibo ók, fúinna hotá loiyaré nodhoraiyó. Fúinna hotá loiyaré wakeya loiyaré beci forak. الآن لغة الإعلام, ítarar endilla dhor, Jalutor de, Jalutor maincór dhor iín, ítarar musolmanor jamaator mazé honókiye ainto saádde óile, aibólla tuñí mojal noiddo, bol noiddo. Ek lombor faida yián. Yar uoror faida óiye de, ó báiyain ól, ze niki Allar fúañti, Allaye manúic íbar fúañti. Ze niki Allalla ek hái maribó, Allaye manúic íbare eri nodibó, fálai nodibó. Ze niki Allar ikká muúm dibó, Allaye manúic íbare noházaibó. Ze niki lillah bair óibo, Allah tabaraka wa taalaye manúic íbare modot goríbo. Zar fúañti Allah asé, zar fúañti hók asé, ze dinwala, hókwala, íte Allaré bade honókiyóre nodhoraibó. Ikhwani, ruh hoóde yián beci boro cis, himmot hoóde yián beci boro cis, daf hoóde yián beci boro cis. Himmot loiyaré, eradot loiyaré, daf loiyaré, rogbot loiyaré, hoto hom maincé dhoóñr dhoóñr maincóre hótom gorí félai fare. Ikhwani, Allar modot beggúnor age. Tóile hétolla bála maincé hoódde, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Sobor gar bonda ólor fúañti Allar modot asé. Ikhwan, zeéñtte niki kinare aiccé, e kulor jamaat loi, ar o kulor jamaat loi, kafer odda musolman ól, muámikká zeéñtte niki óiye, Hozorot Daud alaihissalam. Hoccá fua zibá niki hoilam onoráre, juwan fua zibá niki hoilam, honókiye nosine de fua uggúaye tarík bodoli félaiye hoilam, íba Daud alaihissalam. Daud aijjó nobiyó no, Daud aijjó baccáyo no, Daud aijjó uggúa mochúr manúic no, honókiye no. Walakin uggúa endilla insán himmot wala, uggúa endilla insán rogbot wala, uggúa endilla insán eradot wala, uggúa endilla insán nizor nofsor uore biccác asé de héndilla insán, uggúa endilla insán Allar uore yokin asé de héndilla insán, uggúa endilla insán himmot wala, baga himmot wala, uggúa endilla insán, ziyán goríyum, yían goríyum de, hoiyúm de no. Daude eddúr durá aiyér de, honókiyóre no hoó de, zodi larái cúru ói de óile añí age fal marim, yían honókiyóre no hoó. Nizam. Hétolla ó báiyain ól, hotá hodún hoói félailé, híinor zoriya nuksani bicí aái zagói. Tuáñr hame boyan dók, hotá iye noó. Baaz moidanor mazé, baaz hamor mazé, hame zeddúr faida dibou, hotá iye héddúr faida no dibou. Daud alaihissalam baáire giyé ar Ikhwani. La Daude añí baáire ere ki goríyum de, eto boro baccár muúntu en no hoó. Daud ó zedde niki baáire ói giyói. Asé de musolman óli tará en no hoó de ki, e fua ibáye añáráre dóngco gorí félaibo diya. Gura fua. Ki larái gorí zane? Íte hondin ki larái goijjíl? Íte ducmon sine né? Íte age kiyólla neillói? Ítar zoriya añára beggún dóngco diya. E hotá honókiye no hoó. Tóile tuáñra yó no hoiyó. Zedde niki baáire ói giyói, beggúne hoódde, ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ó Allah, tuñí añáráre sobor do, añárar kodomoré sabit rakó, ducmon kaferor uore tuñí añáráre modot goró, añáráre zito. Dekkó no bái, alhamdulillah. Dua gorón, sáñt don, modot gorón, zeddúr faro heddúr, bonnai no gorón. Ikhwani, añárar hál ehón korib. Hodún báiyain, niyotor bútore ki asé de yían Allah bade honókiye hoi no fare. Honókiyóre báiyain ól dilor hotá honókiye hoi no fare. Tóile maincór bonnai gorón bála no. Zedde niki añárar hodún báiyain baáire óiye izzotor hemayot goríballa, dinor hemayot goríballa, tóile añára hom asé hom tarálla dua gorí, Allah ítarare modot gorók, Allah ítarare nosorot gorók, Allah ítarare dagabaz, dúkabaz maincóttu hemayot gorók, hefazot gorók. Ikhwani, hom asé hom añárattu tarálla dua gorón hók. Foran átot loiyaré hoçé moidanor mazé baáire giyé goi. Tuñí no zo, añí yó no zai. Hítara zaiyé, jazahumullahu khairan. Allah ítarar zohóm wala manúic, biyaram wala manúic, íbar Allah cefa dók. Cóhid ói giyé de manúic, íbar Allah cóhid bóli kobul gorí lok. Allah tabaraka wa taala ítarare ek hotár mazé tái faribálla toufik dók. Tarár kodomoré sabit rakók. Allah ítarare modot gorók, gaibi modot nazil gorók. Ducmon, hítarar ducmon ziín niki asé, añáraró ducmon. Allah ducmonor uore zitibálla toufik dók. Daud alaihissalam háliga ekzon baáirere okkuwar fúrai félai de, ekzone. ولما برزوا لجالوت وجنوده. Ikhwani, Hozorot Daud alaihissalam baáire giyé, tar arekkán faida fonnán. Mozlum manúic duniyair mazé asé. Mozlum maincór hálot no bodolibó. Añár uore fiça aiyér, añára mozlum, añárar hók hái felar en hoilé no bodolibó. Bana en hoilé no bodolibó. Nizor hók olla nize zetodin hún no do, nizor hók olla nize zetodin no tiyo, hetodin hálot no bodolibó. Jamaat ibá Daud alaihissalamor fúañti aiccé de, jamaat ibá no aito, ítarar hók ítara ódde loi no faitto. Hítara dólle cídda cídda táa foitto, fara fara táa foitto. Zeéñtte niki ítara, ó báiyain ól, añárar hókolla añára tíaiyum, añárar faralla añára tíaiyum, añárar koumolla añára tíaiyum, héen hoi baáir óiye. Tóile tarár hókolla tará zeéñtte niki baáir óiye, Allar modot ó nazil óiye. إخواني، لاحظوا Kaánnama añárar hotár dóilla, añárar wakear dóilla, añárar hálot diyére barabor ói fán iín. Aññí ó bái ainol, tafsiror ayat loi aiccí de hétolla hoóidde. Kiyólla ó bái ainol, hodún cis woktór hájotor mazé bon gorí ar rakí nofaré. Tóile zeéñtte niki bair óiye, ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت. Daud ekzone Jalutoré hótom zeéñtte niki gorí félai, tarár boro badcá, lidar, kaid zeéñtte niki fori giyói. Maincé ót faiyé dé, itará to kartun ól. Itaráre añára kiyólla dhoraiyí dé? Itará eén dóro buli eto bosór kiyólla buijjí dé? Iínoré to maille more. Iín to añárattún aró norom. Etodin añára hoçé duk ar dekkílom. Zeéñtte niki boro uwá fori giyói, beggún dai. Ekzon okkoré larái fúrai félai. Allah tabaraka wa taala diya hondilla. Daude ettór ham yián gorí baade, وآتاه الله الملك. Allaye badcái diyé, nobuwot diyé, gola cúndoijja gola diyé. Daud aláihis salame eén no hoó de, aññí cúndoijja gola wala, aññí bana Zobur fori loibó, añáttu jihadot zana foribó, laráito zana foribó, e hotá uwá no hoó. Bóle eén no hoó de, aññí nobi, aññí rosul, añár iín añáttu duk gorí háa foribó né, maincé tuliyaré añáre dibó, aññí híin loi soli zaiyum bóli, e hotá yó no hoó. Bolke hondilla, nizor ham nize goittó, nizor mehénot nize goittó. Allaye hoó de, وألنا له الحديد. Kissá ibár mazé beci beci faida wala asé. Faida walor bútore ó bái ainol, hókolla tiya foré, mozlum manúic, hókolla matile Allah tabaraka wa taalar modot aiyé. Hozorot Daud aláihis salame larái furai baade honokiyóre kúñçaiyó no de, honokiyólla hoziyaiyó no goré, honokiyóre hono hotáiyó no hoó. Tóile ó bái ainol, Boni Israilor ahwal iínottú añárattú beci faida ól hásil gora foribó. Kiyólla iín agor kissá ól, iínottú añára faida hásil goijjum de. Allah tabaraka wa taalaye kissá iín buzádde faida hásil goríballa. Ar ekku mumikká zai, Allaye hoó de, إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Hodún manúic zendilla ayat kudurot ól deháiba de hoó, ódode no manoinna, no manat zaibói. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Yunus alaihissalamor koum touba goijjé, Allaye toubare kobul goijjé. Héndilla ar honó koum azab nazil ódde héçe touba gorí basi zaigói no fare. Illa uggúa koum, fúnno, azabor alamot dekí mottól touba gorí félai diya. Ikhwani, tuñí loi añí loi tikka uwá tulíle hodún sul faikké de baadot faiyum. Alamat dekkí né? Dekkí. Hoccá de aijja burai no gorí diyan, sul faki baade gorí. Azab dekí baade, alamat dekí baade. Ikhwani, age enniya nisottú duñrí okkuare, okkuare alator far óre. Héçe uore uçí ar edda, ar motol ami faitam. Ehón ekkán gorí añçi baade, héçe yó jowal neille dúo, fursot faile motol burai, filim, sura, zin asé, in cúndor gorí sai. Ikhwan, wallahi, jawalat ine zeén faida der, héen nuksani gorer. Nuksani aró beci. Hoto gór dóngco ói zargói de, e jawal inor zoriya. Ó báiyain ól, ze góror mazé fuain suain dóre jawwal diyó, sói goijjó, cóme cóme loiyaré tuñí saiyó. Eén no hoiyó de, añár fuaindór uore añáttu biccác, añár góror maincór uore añáttu biccác, eén no hoiyó. Kiyólla? Tuñí moloi dhoóñr gán no. Tuñí dé forsot failé honikka deké né no deké le saaf, dorza bon gorí beggún sai félo. E moloiye zodi iín soó de óile, tuáñr fuain suain de ki goríbo yala? E bocót kiyal zufi giyói. Cúndor gorí áñçi no farór, cúndor gorí duñri no farór, sul fagi giyói. Toóu zodi tuñí hín goró de óile, fuañr gíne gura gíne keén goríbo? Yunus alaihissalamor koume azab dekíbar fúañti bodoli giyói, touba goijjé. Añára alamat dekí baade aró fora fezer giyói. Allaye maf gorók. Yunusor kissá dale hoiyí maro. Tóile ahiran hoçé aiyí Allaye hoódde añáráre, قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم. Ya Rasulallah, tuñí maincóre boyan do de hondilla, Allar torfóttu tuáñrar hañsé ziín aiccé, iín hók aiccé. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Zaye niki hedayot faiyé, manúic íbar Allaye hedayot goijjé. ومن ضل فإنما يضل عليها. Ze niki lori giyói, íbar nuksani, ítar nuksani tar uore te goijjé de. Añára hoói de Arobi mesalot, كل واحد ذنبه على جنبه. Tuáñr guná tor uore. Honikiyóre nuksani gorí no faribi. ومن ضل فإنما يضل عليها. Tuáñr nuksani tuñí goríba de. وما أنا عليكم بوكيل. Añí honikiyór uore sogidar no, zimmadar no. واتبع ما يوحى إليك واصبر. Ya Rasulallah, tuáñr uore wahi nazil óiye de ín tuñí mano ar sobor goró. Sobor goró hon mani ki? Wahi ziyán nazil ór boyan gorí diba. Ín tuáñttú sóiyi salamotor mazé fúnibo de niki? No. Allar Kuran boyan goríbar cómot bicí duk. Ikhwani, ekkán ciz hoilé onora honó guccá óiba ni? Allar bicí rahámot, añára e koum ibá, añára Rohingya ók, Arkani ók, Bormawala ók, e hotá hoóide e zobanar manúic ín, e douror mazé aiccí de yían Allar bicí rahámot. Nobir dourot no aiyé de yían. Sáhaba óibolla tuñí acá gorór falla, Abu Jahil loi de keén goittó? Endilla musolman farat tákiyaré azan fúni mosjidor kinare zai nomás no foredde manúic íbaye teluwar loiyaré lorai no goríbo de yíanor ki biccác? Allar bicí rahámot, Allaye añáráre e zobanat de feçáiye de. Bafó musolman, báiyo musolman, faraiyó musolman. Nomás hoggúa goli zailé ar hoggúa fori faribó. Ó Allah, morilé yó hodún maincé dua gorér. Hé zobanat óito, óite fare Abu Jahillar fúañti tíaiyóre añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi uldha lorai goittó. Ze manúic zeddúr, Allaye manúic honnúa hoddúr hoói fare, hétolla añáráre e zobanat de feçáiye de. Tóile Allar cúkuriya goijjó, e zobanat aiccó diya. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله. Allaye hókum gore fán, faisala gore fán. Yáni moot aiyé fán sobor goró. Tóile ya ikhwani, dinor ham more fán, dawotor ham moro fán. Niyác lamba niyác hoóde fúinno né, dawotolla hodún maincóttu fet fure, ek din, dui din, ek bosór baade bol fore. Aslan dawot hoóde bicí lamba niyác lage. Eto lamba niyác zai faribó de híba manúic. Ho bosór tuñí dawotot, dinor hamot ho bosór tái faijjó? Ek din, dui din, ek bosór, dui bosór bol fori giyói, eddúr tuáñr takat. Lekin Allattú yián mago de, tuáñr Allah eddúr toufik de fán. حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. More fán dawot di faribólla, more fán dinor ham gorí faribólla, Allaye toufik dók. Allah tabaraka wa taalattú yián mago. Aiyédde dars yawm as-sabt al-qadim. Há? Masjid? Masjidul jin, ó Allah, jinor mosjid yián. Jin na yián. Incállah, Allaye toufik dile, Masjidul Jin, jinor mosjid yián, وسورة يونس من البداية، من الآية رقم 1. Foila sofha Surat Yunus. Allaye toufik dile, incállah, نخلص إليه دعواهم فيها سبحانك اللهم. آيات جميلة. أصلا القرآن كله جميل. قرآن لكل زمان وفي كل زمان ولكل مكان. Kuran, añára zetodin fán Kuranor ikká muún diyar nuaccúm, etodin fán nizor nofsóre islah gorí nofarim. Ikhwane, Allaye toufik dile, incállah, aiyédde cónibare jinor mosjidor mazé, Surat Yunus 1 lombor ayat lóti cúru, zeddúr zai fari, zeddúr Allaye toufik de. Incállah, aiyédde cónibare dol óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.